kugihanuura yaabarema. Kuhitsya obu Kyomya yaamanyire kakara ka Shagama ngu niwe akubaasa kuragura eibara eri nainga eki ekyaraara. Hakagyenda Kyomya n'omushaija wa Wamara ou bakweta Katareiga w'Omuganda owaabaire naahemba omwororo gwa Wamara. Bakagyenda bakaza Karagwe bakareeta akakara ka Shagama. Akabagira ati, Mwiroko mugyende mbakuratiire. Akiba na yaahika omu rurembo rw'Abacwezi haihi ifo y'orurembo rwa Wamara, akabugana Njunaki ahi yambugaine, oba yaabaire ariisize enyana nk'oku abamwe bakugira, oba yaabaire naacwa ebicuraguzo nk'oku abamwe bakugira. Wamara akaba ari omuzaana w'abakazi b'Abacwezi, naabacwera ebicuraguzo n'ebindi, naiha n'obwituzo. Akaba ari omuzaana wa Njunaki akaba ari omuzaana w'abakazi b'Abacwezi. Akimureeba, Kakara ka Shagama akatega Njunaki nainga akareeba Njunaki amutinde. Akamugira ati, Nyibira eibara ndyakwibira engoma, tingambire ebi abacwezi bantegire. Ekirikumanyisa ngu Kakara akaba yaayorekirwe ngu abacwezi baine ebi baamutega. Njunaki akabimugambira. Ati omu irembo baatamu empango. Ati amaarwa baagatamu orugaaga. Ati kaberera baagihatika omuringa omunda haseetuka nagwo. Ati n'abafumu ku baija kubaaga eki baabaaga, nangwa orurimi orunyankore nibakyeta okucwera. Ati bashanga kitaine mara munda. Ngu agize omu ibaagiro kwihayo kwihayo amara n'omutwe kubirya, akiteera omutwe ashanga amara nimwo gari. Kakara ka shagama amubuuza ati mbwenu shi barakimanyire? Onu ati tibakakimanyaga. Kakara ka shagama akagyenda akahika omu rurembo bakamwakiira orurimi orunyankore eki bakweta okubonetsya. Okwakira omuntu akanga akagamba ebi baabaire bamutegire ati omwe empango mugiihe omu irembo ati nyarwambi mugikuure omu ntebe byona akabigamba bikahwayo. Omu kasheeshe bakacwera encwamutwe bakashanga etaine mara munda. Haza niinyenda ngu abahurikiize puroguraamu egi bampurire. Bakacwera encwamutwe nk'emigyenzo y'okuragura oku yaabaire eri, bakashanga encwamutwe etaine mara munda, amara gaafurikire gakaza omu mutwe. Kwonka eri ibara ryamara kuza omu mutwe, kakara ka shagama akagabwa naarimanya rigambiirwe nju na ki. Akagambira abacwezi kakara ka shagama ati abakazi baanyu tibaine rizaaro munda, ati haine orizaarira engoma, nikyo kyaburize amara. Ati baitu omu mutwe omu harimu ki? Naayenda kumanya ku gaaga nikwo n'amazima amara aga gari omu mutwe nk'oku bamugambiire. Oku Njunaki amugambiire. Akateera omutwe amara gakeeshika ahansi. Kakara ka shagama kabagira ati egi n'ensi kamwekoreire mwataaha timwakiri mu nsi muronde okuzaarira engoma. Obwo ku baamuhikizeho kya kinyebire, enjoka y'encwera yaarekura omuringa gwa Wamara. Ku yaahikireho yaababuuza ati munyeteire ki ngu ija tukore ki eki tukweteire? Ku yaareebire Wamara ati egi n'entumwa mutumirwe mwaza kuruga omu nsi. Enjoka arekura omuringa yaagyenda. Nikwo kusheesha bakateera encwamutwe egyo bakashanga etaine mara munda. Naanahika aha mara gashanga omu mutwe. Akabagira ati, Egi n'ensi kamwekoreire, timwakiri mu nsi, muronde okuzaarira engoma. Ngu mbwenu shi turonde oha? Ka niiwe omufumu. Ku yaabaire naahindura amara nk'omucwe ogwabaire guriho ogw'okuragura, haija akayonga karikwiragura kaagwa aha mara. Baakonzya kaaremeraho. Niho yaaraguriire ebyo ebi naaza kugamba. Akagira abacwezi ati, Engoma zaanyu zaaza kutwarwa abandi bantu barikwiragura. Abacwezi bakaba batakwiragura, baine omubiri gwabo oku baabaire nibashusha. Akabagira ati, Engoma zaanyu zaaza kutwarwa abantu barikwiragura. Ati, Kwonka omu ruhereereka aha ngoma, baryamwiha omuntu ariize omutsigazi muraingwa w'eraazi ocwire engondo. Noohurira oku yaaragwire? Ati, Oruhereereka aha ngoma. Ati, Engoma zaanyu zaaza kutwarwa abandi bantu barikwiragura. Abo n'abagabe. Ati, Kwonka oruhereereka aha ngoma, obwo akaba naaragurira eitaaba. Ekirikumanyisa ngu akaba naaragurira omuri Nkore omu ngoma Abagyendanwa. Ati oruhereereka aha ngoma egi, baryamwiha omuntu ariisize omutsigazi muraingwa w'eraazi w'engondo, niho aheereka aha ngoma. Kikaba nikizira engoma kutwarwa omuntu oine enkojo. Abacwezi bakaba bahundiriire bataine nkojo nk'oku shi. Ati eryatwarwa bateetonderwa. Ou otariraara okeetonda otinde omwana aseemu ndi omuranzi mwihwa abariisa. Okaamanya nk'oku osha kumanya tatenkuru nari nk'oku okumanya. Ati obutegyeki bwabo buri obw'okwita. Ati engatsi zaabe niigatwijirwa yaaba niigatoijerwa. Ati zaarara ziyaaba niityankana. Ati okurira kw'abazaire kuryaba kuri kwangu. Ati oriba naagyenda ashutami aryatsiga orikugyendesa ebigyere. Ati enyangwa enkamirwa ngoma empaasirira abagabe eryaaba eicwekire omuka. Buri kaine akatebwozi. K'omutwe gw'embuzi, ati ago magingo nizo ziriba ziri encooko. Yaaragura oku ensi eri. Ati n'e- ati n'ente ezi bariba batungire ago magingo ziryaba ziri orubingo batakumanya ei eriba neeraara. Ati amanimi g'engundu agariba nigatsibikwa aha bisasi, ati garyaba gatakiriho, hariho za nyakabwa niizinga emikira. Hati ago amagingo enimi z'engundu nizo zaabaire niitsibikwa aha bisasi, hati niharaaraho embwa ikuumire amaka. Kakara ka shagama yaaragura ati, Nshona y'abafiire hanyetsire enshoni nkye n'omurumuna Kiineki. Ati, Buzaare eryarya amara, bwegire eryarya enkoro. Buzaare, niiwe mukomboozi ou nzairwe naiwe, kunzindikira nkakubaagira enimi okabura kurya enkoro, enkoro ekariibwa mwesigye omunyamukago. Ati, Buzaare eryarya amara, bwegire eryarya enkoro. Ati, Abakazi abaryataana baibabo. Abaishiki b'empangare baryahwa omu maka, obutaaho bwabo garyaba amaka g'enteerando, ati owaarireeba weena niwe aribaiba. Ati ensi eryacweka ebihandagazi, baryagishara emyatiri yaayetooroorwa omugoye. Baanabi abandi nainga abahanuuzi abandi bakateerera omu ndaguzi kakara ka shagama aragwire. Waahurira ngu mbwenu shi ku barirugaho abateetonderwa ngu aryategyekwa ki? Ati haryaija akanamirisina n'obu basiita nikwo garigijuumuura. Ati ensi eryagira obusinge n'obucureera, buri muntu weena aryakora eki ariba naayenda. Ngu ku arirugaho ati tinaareeba ndiijo mugabe bakama baayo baryaba bagyehikiire. Wagyetegyereza? Hati mbwenu abantu nimpurira nibagira manya bakama baayo nibaahi, manya biiha na biiha, baanabbi bagambire omu nfumu, baanabbi bagambire omu birenzyo. Tihaine okumanya bakama baayo abu bakakara ka shagama yaaragwire. Kwonka abamwe ku bakutiina bakama baayo, hati bata oku n'oku n'endagu, naahunama. Bagamba baarihinda. Bagamba baarihinda. Yebare. Reka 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 nyakire nyakire munywani wangye Mwesigye. Mwesigye niinyenda kukubuuza. Yaaba ori single Ruhanga akuheereze omugisha. Mwesigye nyine ebibuuzo byawe nka bishatu ninga bina. Nkore eby'obunuzi bw'ensi. Ekyo n'eky'okubanza. Oriyo noohandiika? Nimpandiika. Bagyendanwa bakaigaranda? Munonga. Ekyo n'ekyakabiri. Ensi oku Isingoma naagamba etaahirwemu omugayo. N'amazima. Enjungu eba esaano y'ente. Buzima. Ekyakana nainga shi nabwo ekyakataano, amaani g'eihanga n'omuhwesi, obusingye bw'ensi n'omutegyeki ebiriga Afirika nari omu bairaguju. Yego. Mbwenu mbwenu kantandikire aha Naakuha namba edakiika 14 ngu osoboorore ekintu ekyo. Otyo, kantandikire aha namba y'okubanza. Naakushemererwa Omwami Mukombozi. Nyine naakira. Eh, n'oruganda hare obu. Eh. Naatereza. Eh, nkore ebe obunuzi bw'ensi ahabw'enshonga egi. Mbwenu nkore ehungirwemu. Nkore ehungirwemu. Agandi mahanga gafa, bahungira Nkore. Nkore teboora, manya yaaba obunuzi. Ku oija ori omuhingi kutambira, ohinge orye n'abaana baawe mwaba mwine enjara. Ku oba otaine bintu obikwatiramu, manya yaaba obunuzi. Manya Nkore benda engoma zoona ahabw'okuba aba abacwezi abu Isingoma yaanashoboororaho, nyina bakakomooka aha aha turi aha. Nkoreeba obunuzi bw'ensi, nkoregira n'omukago murungi, nangwa ogira n'orurimi rwayo rurungi. Nimmanyisa ki orurimi? Tikugira ngu omu kugamba, aa, omu kucooka ebigambo, omu bufura. Nkoreeba obunuzi bw'ensi. Ee, mbwenu ekyo ka nkirekyere aho, nyende ngu ncwekanise. Bagyenda nawe bakaigaranda, nimmanyisa ki? Manya omu ngoma zoona niyo yaahereerukire. Mbwenu Abanyankore, imwe abazaarwa b'ensi egi abarikukunda engoma zaanyu, engoma yaanyu ngu egarukyeho egi eya Bagyendanwa, murekye kuteganisa Purezidenti. Aa, mbwenu omukazi ku waakushwera omukazi Isingoma nari Mukomboozi, yaazaara, yaazaara omwana w'omujugaija yaataho ow'omushubiro, yaataho abandi abu omuntu atakaitsire ruzaaro nk'ebya hati ebya family planning, Tokumanya ku yaabaasa kuzaara omwana wa muhara obu atakaigaranda omuri nyankore, amuzaara yaakuzire. Kaaba ari omukazi, agaba oyihireyo. Kaaba ari omushaija, nawe nikwo okwo. Ku azaara akaigaranda, bakuru be, abaana abakuru abu yaazigaizire bamushorora. Omushaija ogwo agaruka enyima, manya aza endugu, akura. Mbwenu bagyenda nu niyo erimwihaho, aryaba yaakuzire. Ahabw'okuba niyo yaahererukire, ezindi ngoma zoona ikabanza. n'emijigaijo, ezinu n'emishubiro, kwonka bagyenda nibyo bakaigaranda. K'engoma zoona niyo eriheereka, kandi ku eriba etakaizire, nawe oba ow'ogwo yaanashoboora akakara ka shagama ou yaaragwireho, akanimi k'omusiita karyaba kakiriho. Ensi etaahibwemu omugayo, ashiita okukireeba. Mbwenu omugayo ni muraingwa kuruga ira, abacwezi ku baagiire kuruga omu nsi omu, hariho ebyabaire nibyoreka ngu nibaza kurugamu nk'oku omwana ogwo yaanagamba. Musanga Ganyonza ow'omurundi akateera amasyo g'abacwezi yaaganyaga, eza Murindwa, eza Mugyenyi n'eza Kagoro. Murindwa yaamufutaaza amacumu ago abiri. Mugasha ezo yaazikubuura yaazinyaga yaazityamura. Kagoro yaagabwa naashora n'abaramu ari omuka. Haija empuruza. Ati manya ente zaanyagwa. Nyakutabarwa yagyenda azezingiriire yagyenda n'eicumu rye. Kagoro Kakyomya omushigaijo gwe mwihwa mwihwa w'abaitira. Yaazituruka omu maisho yaabuuza Musanga Ganyonzi ati orekyere ota? Ati mbanza ondekyere. Yaatayo eicumu ry'okubanza ryakwata eitaka. Yaatayo eicumu rya kabiri ryakwata eitaka. Eicumu rya kashatu yaarikuura akagoro yaamuturukira aho omu kabondo ryashoshorora yaamwegyeka ente yaikubuura. Ogwo gwaba omugayo. Musanga Ganyonzi akaba ari omuntu buntu gwaba omugayo. Ijo Obwantare ku yaafa haabaho okujagarara kw'abantu. Abamwe abantu baakumbira Igumira bangire Kasiti. Ku baabaire ba Igumira kaagira ati mugyende mureebe Kasiti. Baagaho batakumwenda. Manya ogu gwaba omugayo baabagayo. Bakaba bari abaana b'engoma. Kwonka abantu baabanga. Twahurira omugayo ogw'okubanza gw'abacwezi, manya obu baabagaya n'abazaana baabo bakaba nibabagaya. Nku baabaire babatuma bagyenda nibeetomboita omu matama. Abo baagyenda abacwezi baarugaho. Mbwenu ijo abagabe ku baazaho, haatandika omugayo. Nabo nibaza kurugaho. Haabaho ow'obwakahitsi naigumira. Abantu baazongorekana, bangira ogu nibakumbira ogu abandi tibarikumwenda. Aha. Ijo obwa Gasyonga yaarugaho, obugabe bwarugaho. Mbwenu hati omugabe omugayo gutaahiremu. Hati gutaahiremu. Obu obugabe nabwo babugayire. Obu buriho bw'obutegyeki. Ee, omukazi naagaya iba. Abaana nibagaya abazaire baabo. Abakozi ab'okukozesa nibakugaya. Akakuha emikono naiwe noomuha empiiha. Nk'okugira oti nkore eki, aa nyowe ekyo tutarakiragaine. Torikumugyema. Noomukwata gye. Noomukwata kubi naagyenda. Ahabw'okuba waaba nanka naye eitungo riri nk'eryawe. Noomugaya. Naakugaya nu. Uhmm. Twaruga aho manya. Twaruga omuka twaza twarunda amaguru twatunga manya. N'abantu nabo nibagaya mukama waabo omwebembezi. Bagira akibagira tukore eki ngu nga. Reero bo abajungu oku bati oku baba abashaija bazima hariho akagambo kaabo akakubeeta democracy after democracy demonstrate. Hakorwaho demonstrate hati abategyeka. Mbwenu hati abantu nibagaya omwebembezi abagira ati reka tukore eki ngu ngaha itwe nitwenda eki akibagyema kifuba baza omu kwesharinga. Bareeta pooriisi, bareeta amahe agu twabaire nitutiina obwakare, embundu omuntu ku waabaire ogireeba otaaha ebishaka orara, nari waareeba okitanga nangwa otakareebire mbundu. Mbwenu hati nibabateera amabaare manya. Bamuteera ow'embundu bamwikariraho. Ogwo n'omugayo. Obutegyeki babugayire. Hariho obundi obubukuratiire. Otyo aho naarugaho enjungu eba esaano y'ente. Mbwenu haka hariho ebyokurya omu nsi omu ebi tutaaha nabyo. Oburo n'enjuma kwonka bwine esaano yaabwo. N'ebicoori nabyo bikaija byagira obuhunga kwonka ti nk'ekicoori kandi bigumireho. Mbwenu enjungu aha nyankore eba esaano. Hoona shi iwe amate gaayo togareeba ngu gaba esaano aha mate gariya gaitu ag'enyankore? Hoona bo nangwa enkubito y'amate gaitu g'enyankore omu kanwa niyo ey'enjungu. Mbwenu shi bo amajuta g'enjungu n'ag'enyankore hoona nabwo timugareeba ngu hoona nabwo hariho akataaha kabuziremu? Hoona shi emirwarire yaazo hoona nabwo toreeba ngu hariho ekitaaha kibuziremu? Hoona shi bwo emijugire yaazo toreeba ngu nabwo hoona teba nte kweri? Hoona shi bwo enyama yaazo kwitira omuntu enimi mukagirya obuhingura bwa ruguru hakatsigaraho obwaifo oku twabitigire obwakare okabuhanika omu kishaka omu kasheeshe okiza kubugarura omu kishaka okashanga bwajunzire tokureeba ngu hoona harimu akeekobe kiri omu njungu omu? Mbwenu buhunga. Buhunga aba mukuru wa njungu. Nambwenu ezi nju iwe obu mukureba nibagyemura rita 200 rita 300 1000 omu nju harimu ekishaho ky'obuhunga. Iwe kitakwita eky'okugyemura amate maingi bakashashura miriyoni. Endugu hariyo obuhunga kandi nyowe nkashobirwa orikworora enjungu ninkuyekoreire obuhunga obuhunga tayengyekyerera aha noyengyekyerera nibwatika notahira aho omukazi n'abaana nibakubinga ow'enjungu nawe nikwo okwo ebomba y'ekikatu nekorwa omu ngaro nekaba norenza orunaku otogize nekaba. Mbwenu ow'enjungu ni nk'obuhunga n'okwerinda. Obuhunga kakuba bwekoreire takubwerengyekyerera ngu yagyenda kwonka nibweteera ahansi nibutsigara omu muhanda. Tanda kucwekanisa tereka ndaba aha omuhanda gwayekiikuura naaraba omu mahwa nibutaaguka nibutsigaramu. Mbwenu enjungu nikwo zireeba nti amaani g'ensi n'omuheesi n'amazima. Mbwenu amaani g'ensi Gwena n'omuheesi. Eihanga ryona ku riba ritaine muheesi, aa, omwebembezi ahendeka munonga ori nk'oku oyekorera oruba rutaine oruba rw'enku rutaine migoye. Noohendeka, niikuragara. Mbwenu omwebembezi ku aba ataine muheesi omu ihanga rye, orikuheeshera eihanga rye, ahendeka munonga abantu abo kuza kubategyeka, abamwe bataaguka omu butegyeki bwe. Mbenda ngu nabo babe obunyankungu, nabo babe abategyeki. Ompuriire Isingoma? Ha? Mbwenu omuheesi niwe aheereza ensi amaani, reero omwebembezi we ataho obusingye. Ku aba omwebembezi murungi, ensi egira obusingye. Ku aba omwebembezi mubi, ensi egira enaku. Kwonka amaani g'ensi goona n'ekitiinisa kyayo n'omuheesi. Eihanga ku riba ritaine muheesi, Mbwenu iwe omwaka okuba otainemu eicumu eky'okwerindisa, tikwija tikagitaahamu nk'oku bataaha omwa nyamwandu? Mbwenu omuntu ku aba aine ekikwato kirungi naakyesiga, owaakyera nawe amutiina, nintahirira rwamugizire ki naanyita? Agiramu obuhano omu bw'omunju okabureeba. Mbwenu amaani g'ensi n'omuheesi. Eihanga ritaine muheesi, okukura kwaryo ni kukye. Ebiruga omuri Africa nibyo ebi. Mbwenu abantu nitugyenda twanga eihanga ryaitu twebwa ebirungi byaryo. Eihanga eri riba rirungi kwonka abantu titurimanya. Nambwenu na Baiburi nekishoboororaho. Ekibanja Edeni nikimanyisa ensi yoona imwe abanyadiini bagyenzi bangye. Omugyera Pishoni oguzigurikire ensi ya Havila, egyo ni Africa. Ogurugmu efeeza y'ezaabu, ogurimu efeeza n'ezaabu, munsaasire okuteeranisa. Eihanga eri ryaitu rya Africa, mbwenu harugamu ebintu birungi shi? Efeeza n'ezaabu nibiruga aha? Ekyokurya kirungi kiruga aha? Emibazi egi ei baturaguza eteera abantu ebikatu, ebishaka biruga aha? Rukundo eruga aha? Manya mureebe obushwere bwasiisikaire bwarabainemu n'endagaano ezi tukora aha makanisa. Hee! Obutazihikiriza shi? Hee! Aa! Mbwenu itwe obwaira, obwaira nkore. Obushwere bukaba butagira ndagaano. Mbwenu shi rukundo egira endagaano? Nangwa n'amazima. Rukundo tegira Tegira endagaano. Mbwenu rukundo ku twagiteiremu endagaano, bwasiisikara. Nambwenu ntorisi. Ah, Mwesigye, Ee. ninkubuuza okiri aha muzindaaro, Ego. wareeta ekintu kirungi. Ebi origamba byona na Isingo ebi arigamba, ekituuro kya rukundo kikaza. Eki? Ekituuro kya rukundo. Ekituuro Ekituuro kya rukundo. Kikaza. Obutaaho bwa rukundo. Bwa rukundo. Rukundo erahi? Erahi? Kanshi kibaho, manya rukundo ekanju. Origamba omugayo empagi na biiha, Eh. rukundo mukagiziika hi? Hee, hashi Shi tiwahurira ahu yaatsigaire ku twagitaire omu buhandiike yaatsigara aha meeza ahu twahandiikira. Ahabw'okuba hati nitukunda omuntu ahabw'ebyokurya, titukumukunda ahabw'ebigambo byamuruga omu kanwa nari ahabw'ekiti kye nari ahabw'okuba omwana wa nanka wa mushabe. Ahabw'ebintu byaine. Nambwenu eki ekiriho hati omuntu ku akugamba baitu ogu naagamba aine ki? Bashi ogu naayebembera abantu aine ki? Mbwenu hati obwebembezi omuntu naakunda ebyokurya tarikukunda muntu ekiti. Nibacabura n'abaana baabo ngu oraaze kushwerwa omwojo oshwerwe oine. Bagira ngu mbwenu mwishiki okaba orishoma Waheza. Waheza obushoboorozi n'obwawe. Agyenda agyenda atimbiza akaana k'akatsigazi ka Rubaga oriya omukongo owa Bukiri omukoromoijo nari omurango aheereza aha yunivasite manya na looya nari n'omuramuzi manya ni minisitule manya wa kintu ki sente aine empiiha zirikwingana ihana areeta sente kwonka tareeta rukundo n'obuzaare tabureeta. Areeta ebokisi ya saabuuni. Areeta ebokisi n'omwanya gutabuzire. Iwe shi iwe noogira ngu hati nkaabo iwe oije obagyendere. Abarikushorwa aba abantu aba baitu aba buriijo. Aba Karamoja. Aba ba Abakushwera abakoromoijo. Mbwenu abantu abo nibareeta enkwato rwine ey'okubanza n'omwonyo. Eh, bareeta saabuuni. Tibakureeta rukundo. Bareeta parafini etokyeza omu nju. Mbwenu iyo parafini y'ekwija eta? Harimu na n'emisyo omanya erikwija kutushara. Eh, bareeta omusyo gw'okushara omugati. Tugirya! Omwishiki aija naagurukana, aija naagurukana omutsigazi we, akugira ogu omutwe, akugira ako akabunu. Mbwenu Ruhanga munsaasire imwe ababaine, kwonka naitwe nitugamba okuhinduraho n'okwa Ruhanga. Aha twaza kuza omu studio omu Ruhanga aine oku yanshuuruurira omu Baiburi omu, naareebamu. Ndeebe nyowe ndi omurokore. Ku naaza kureebamu naareeba naahikya amaisho gangye gaahikire omu Yubu eshuura 14 ogwa mushanju kuta aha gwa mwenda. Mbwenu abanyadiini bagyenzi bangye nari abarokore bagyenzi bangye baahashomye. Ahantu aha niharungi. Yubu 14 omushororongo ogwa mushanju kuta aha gwa mwenda. Haza nigumanyisa eki eki turimu hati. Nigugira ngu ekiti ku kitemwa kiri kito kitooka. Ngu nangwa n'obu emizi yaakyo ejundire okuzimu, ngu kwonka eija ekura, kigira amataagi nk'ekito. N'obu naantaashoboorora nk'oku hahari, kwonka ebicweka ebimwe ebi naashomaho n'ebi, Yobu eshuura 14, omushororongo ogwa mushanju kuta aha gwa mwenda. Mbwenu eki naanyenda ngu imwe bagyenzi bangye abahanuuzi, nimbashaba eki ku baraababuuze, Ngu baitu ati ebi mukukora nibiiha? Naimwe mumugarukyemu ngu baitu imwe ebi mukufa nibiiha? Ebi mukufa n'ebyanyu nari n'eby'abandi? Hati itwe nitufa ebyaitu. Kwonka abo abarikutucamagura nibafa ebitari byabo n'entoyano. Reero okwo okwo omu Europe omu myaka eyo y'orukumi orunaana hakashoramu ekigambo bakaba nibakyeta Renaissance. Mbwenu ku baabaire batubuuza ngu what is Renaissance? Naitwe tubagarukamu ngu a rebirth of knowledge. Mbwenu imwe naimwe ku baraababuuze ngu obugabe n'enki? Bakaba batubuuza Renaissance haza nikanteganisa ngu tushoboororeho turi iwe wayebembere itwe tukaheereza aha rw'amakuru. Kuzaarwa kw'obwengye. Wakyetegyereza? Okuza nibakyeta okuzaara kwonka n'okuzoora obwengye. Okuzoora obwengye. Mbwenu naanye kempikiraho omwita omuri Nkore naagira nti Renaissance, a rebirth of kingdom. Iwe noozana. Baitu Renaissance na Nkore. Kempikiraho omwita omuri Nkore. Omuri Nkore. Bakubuuza ngu what is Renaissance? Nti rebirth of kingdom. Manya turi omu kuzaarwa kw'obugabe. Kandi omwana ogu Ruhanga hati nituri nituzaarwa obwa kabiri nituzaarwa obwa kabiri mbwenu ow'eishe-emwe ogu Isingoma yaashoboororaho gye aha bacwezi abo. Abacwezi bakaba bari bakama b'ensi, bakaba baine obushoboorozi. Na mbwenu. Kwonka okujunwa oku nookureeba ota? Okujunwa nyowe ninkukunda. Yabare. Kandi bagira ngu ebintu ebi ku byarugireho. Okujunwa kwaba kurungi munonga kwashakaara. Yabare taata. Eh, kwashweka. Yabare. Mbwenu abo mwatugure nibakora ebyo barugire n'omu kujunwa. Ka nkuteekurire oku kyagyenzire. Obuteera ntomo kuriya eruguru. Abacwezi bakaba bakaba bari abaana ba Ruhanga Baibuli neebagambaho. Huh? Okutandika eshuura Okut- Eshuura 6 orikumpaka nsaha ashome. Aha. Bakaba bari abaana ba Ruhanga bakaba nibakora eby'okutangaza. Nambwenu itwe aha twarokokyeire. Nangwa n'abarikunkiza amaani, aba abaine obushoboorozi, abarikwimutsya abantu barwaire, tarikubaasa kukyena omuntu ngu yaaba eibaare. Nkaki ekyabaire nk'obu Omugasha yaakyena Yaakyena abagore. abagore. Aa! Ah, ekindi Takurubata n'ahantu ekigyere kikaba nk'oku abacwezi. Mbwenu ah, reero purezidenti hariho akantu kagamba oruhuzi. Manya abantu bakasitama oruhuzi. Hati buriya abo abaana ba Ruhanga ka baarugiire omu nsi baatsigaho aba- a- abaana baabo abaabaire baine obushoboorozi nk'obwabo kwonka baza- bazairwe abaana b'abantu. Mbwenu kafa bata- baaguma niba- nibakorera aha bya ishebo, Ruhanga yaaguma naabakunda. Nambwenu okutoija kw'okubanza kutoijera Ruhanga. Ntare wa kabiri Nyabugoro bwera. Huh? Ntare y'okubanza. Ntare w'okubanza wa- Nyabugaro Ntare wa kabiri Nyabugaro bwera. Nyabugaro bwera. Okwezi kwahanantuka ahaiguru kwagwa omu nyanja ya Mutukura okwakinga omwirima kunu yaguma aine omushana akakwata ente njeru n'entaama njeru yabitwara kyahi yabisi ya- yabihongyera Ruhanga. Okwezi kwaruga omu nyanja kwagaruka eruguru. Kandi abona bagira ngu tibira. Twagaruka ahaiguru. Mbwenu ekyo tokuhurira ngu ogwo ko ari omwana wa Ruhanga? Ku haaba harigireho ekyo, haazaho haabaho omu byamu ente zahwaho. Yaarasha eiguru yaihamu ente. Nangwa turi aba Ruhanga. Eh, Nyabugaro bwera ntare w'okubanza. Ee, ntare w'okubanza. Aha. Mbwenu hati abaana ba Ruhanga baatsigaho abatabani baabo aba- abaabaire bazairwe a- a- ba- bahara b'abantu. Manya amaani gaaguma nigakyendera. N'ebiragiro ba- ba- obwa Ruhanga bwaguma nibuha amaani. Aba abandize abaabaire bari- bazairwe n- n'engoma abo ku baaterebukire haazaho ebyebumbi byabakiza amaani. Manya ebi byaba manya obu haatandikamu omugoye. Hmm? Ijo obu buhererukire Yesu ku yaareebire, nambwenu Yesu akazaarwa omu Bagabe, ku baareebire ngu ebintu byasiisikara, abaana abaana b'abacwezi abu baatsigire omu nsi, amaani gabahweire tibakiine tibakigyendera aha biragiro byabo, bata bataine na Ruhanga ensi yaabura ow'okugihamiza, owaakugamba na Ruhanga, ba Ruhanga yaahinduraho, yaaraba omu bajungu, baareeta engiri. Baareeta okujunwa. Yaahungu yaahungura buriya obugabe. Yesu yaafeera abantu nambwenu Yesu akaija omu bagabe, niho yaazaarwa. N'ebitabo nikwo tukubishoma. Hati haabaho engiri. Mbwenu engiri nayo eriyo ne- neegyenda neetwaza amaguru makye, nihenda kugarukaho bariya abakuru. Bariya ebi ebi tukugamba hati, mutagira ngu nitugamba orwanju nari ngu nibiza kukoma aha. Aha biriyo nibyeyongyera, nibiija. Kayogo ohererukire ogwe nihaza kuzaho Gasyonga. Sulumani. Yabare taata. Obugabe bukagira entumwa nyingi, nibo bajungu baija omu nsi nibabuurira engiri, ha- habaho n'entumwa Oryinamura n'abandi. Akaija n'omujungu we babaire nibeeta Kakira Mukyekye, Andrew Kamutakiitwa nikwo yanaagira Wanshozi. Yabare taata. Yanaakusiima ngu omujungu owu niwe yaatwara obuzaare, akatwara rukundo, agumaho obuzaare. Aha. Eh, Eh, rukundo akatwara. Habaho entumwa nyingi obunaku obwo. Gasyonga akaya yarugaho. Manya engoma yacwe yaija neegyenda obwo. Hazaho Gasyonga hahendera obutegyeki obw'embundu obw'amaani obwa kyehagura nyigamba nyenka ninyebaasiza ninyekorera ekyangye tokungambaho tinkwa tinkwikiriza na Ruhanga nimugambaho rumwe orubaju orundi ninkozesa amaani g'ensi ag'ekishaka baabo nibo baazaho. Mbwenu hati haija harimu harimu bariya abakuru abarikuhanuura ebyabaireho buri nibo aba Baisingoma, ba Mukombozi, ba Charles nibagamba ebirikuza kwija nambwenu engoma ya Nkore terutaho muto ekyo ka nkigambe bambe mukuru erya owaayo eryazaarwa buzaarwa nk'oku yaatandikire nikwo eritandika tibarireeta nka Mukombozi oku akwingana ngu bamutaho aa aryazaarwa nakigamba hati orubariho Aryakireeba. Aryakireeba baitu ka Mbwenu waragura. Hati naragura kanteekanisa naragura mbwenu. Abaturikiize endigambo edakiika za bibiri zarasha ishatu baitu mwena abari okwo nimwe bari munonga nyine munywani wangye Mwesigye Charles kuruga Kabura nyine munywani wangye Isingo Mumuranzi mwiha w'abariisa kuruga Kituba Kabukongote omu Rusembabure district mwebare munonga nitubasiima baitu okutarama oku nikuhikya oba Kakoma Hub Research Centre abarikushangwa omu Kakoma hamwe n'Ebishere Town Board amaju ga Tumusiima Gordon haihi na Radio egi omuhanda ogwazirwa Kitara ninga shi Baitu ahandi mwena abaine okwa